Selamat siang guys. Ini adalah vlog pertama gue nih. Gue ada tantangan sama Pak Ruhian disuruh bikin vlog tentang temanya naik-naik ke puncak gunung. Padahal sih nggak puncak gunung ya. Sini kita coba bermalam di gunung burangrang. Tapi asli guys, capek banget. Udah lama banget gua nggak naik gunung nih. Biasanya di belakang tuh kan gendong sangkar burung. Sekarang ditantangin, lo masih kuat nggak cek? Hah, bawa keril? Waduh, gila, napasnya dahsyat. Oke guys, kita lanjut perjalanan dulu ya. Semoga selamat sampai tujuan. Kita pulang pergi. Jangan lupa like dan subscribe-nya gue tunggu guys. Oke? Subrek. Thank you. Pak, duluan Pak. Nah. Yang penting happy. Sama sleeper di belakang. Kolaborasi. Gimana gitu Mas? Mending naik motor, tujuan tuh bisa diestimasi. Kalau ini guys, gila, jalan nggak tahu kemana, Google Map nggak bisa. Oh my god.
Palaudin. Saya Plazgreen. Saya Bujeng. Jadi Ali. Mengucapkan selamat atas terpilihnya dari sekarang sebagai sebuah brand catur. Semangat! Semangat! Apa? Leur guys, leur. Mantap Om treknya. Mantap. Apa? Leur guys, leur. Mantap Om treknya. Mantap. Wilujeng Sumping. Kami dari ngopi ya, ngopi. Ayo ayo. Sebat. Ngopi. Wah. Ngopi. Pahlawan. Aduh, ayo. Aqua featuring Kopi Janji Jiwa. Asik. Cepat woi. Ngopi dulu dong. Ide yang telat, saudara-saudara. Ide yang telat, saudara-saudara.